Пуҫламӑшӗнче кун ҫути курнӑ Якку Хӗветӗр тата Энтри Васильев турхансем ҫинчен ҫырнӑ монографие Чӑваш патшалӑх истори архивӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑвашсен чаплӑ ҫыннисем ярӑмпа тухнӑскер патшалӑх премине илме пултарӗ. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче ҫуралнӑ пӗртӑван Якку Хӗветӗр тата Энтри Турхансем хресчен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ хутла пӗлмен пулсан та пур ачине те вулама-ҫырма вӗрентнӗ. Ҫапла чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем тума вӑй-хӑват ҫитернӗ. Виҫҫӗшӗ те ӗненӳшӗн, тӗрӗслӗхпе ҫутлӑхшӑн, чӑваш литературишӗн тӑрӑшнӑ ҫыравҫӑсем пулнӑ. Вӗсен шӑпи тӗлӗнмелле. Ҫав виҫӗ пӗртӑван, виҫӗш те вӗсем сӑвӑсем ҫырнӑ. Сӑв вот кама урӑх пӗлместӗп чӑвашсенчен. Пӗр ҫемьерен виҫӗ поэт тухнине. Пӗр ялтан тухнисем те ҫукрах. Вӗсем виҫӗш те тата чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашсен чаплӑ ҫыннисем ярӑмпа кӑларнӑ «Братья Турхан. Личности и время» монографи авторӗ Чӑваш патшалӑх истори архивӗн ертӳҫин ҫумӗ, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Федор Козлов. Вунӑ ҫула яхӑн Турхансен пултарулӑхӗпе пурнӑҫне тӗпчесе, архив докуменчӗсене усӑ курса тӑванӗсемпе калаҫса тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ кӗнеке кӑларма пултарнӑ. Николай ҫырса кӑларнӑ ҫӗнӗ кӗнеке маншӑн вӑл питӗ ҫывӑх пулчӗ. Эпӗ ӑна тӗрӗс каласан вӑл япалана пӗлнӗ, но анчах ҫӗннисем те нумай пулчӗҫ ӗнтӗ. Унччен маларах эп хам та Турхансемпе интересленнӗ, анчах та ун чухлӗ материал тупайман та эп. Чӑваш халӑхӗшӗн питӗ чаплӑ, питӗ паха кӗнеке пулса тухнӑ. Пӗртӑван ҫинчен ҫырнӑ кӗнекере халӑх кун-ҫулӗ, уйрӑм ҫынсен шӑпи те яр уҫҫӑн сӑнланнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.